Pozdrav ljudi. Znate, postoje razni simulatori. Eurotrack, simulator voza, još mnogo gluposti, ali simulator ovce prvi put vidim, nikad ranije. Igrica je relativno skoro izašla, meni je smiješna, ali igrati ako da počnem malo da pokažem igricu. Bum! Lik, da. To je sada ne odavno, relativno odavno, ali genijalno zaista. Ne. Samo da padnem kao mrtav. To je lik, onda je Q, to. Da. Igrica je ovako zabavna, ali već posle ovako minut, 2, 3, nemaš više želju da igraš. Igrica je beskrajno glupa, koliko smiješna, ali glupa načisto besmislena. I nek dosta stvari u vezi s igricom. I skinuo sam je u isto vrijeme kad i South Parka. South Park sam počeo da snimam otprilike dan nakon što sam okačio onaj prvi video. Pa ja od tada nisam igrao ovu igricu duže od 10 minuta, a sami moji gameplayevi South Parka otprilike iznose 3-4 sata. Ovo što sam do sada snimao. Nisam još dosta toga okačio. No. Onako, igrica je zanimljiva, ali ne bih je mogao igrati, zaista nije moj tip igre. Ne znam, ja ću vam ostaviti link gdje možete da skinete igricu u deskripciji. I to baš je beskrajno glupa igrica, ali okej. Sviđam se, čisto razgleda što je jače. Pa ništa, cilj mi je bio samo da malo pokažem igricu i to. Pa evo da napravim jednu eksploziju, pa ne. Da. To sam htio. Ništa, sve u svemu. Ko voli ovakve igrice, bit će vidjet će ako, ali
Ne znam, ja zaista ne volim ovakve igrice, ali eto, htio sam da dam šansu, pa da vidim kakva je igrica. Pa ništa. Mi se vidimo sljedećeg puta u sljedećem video snimku. Pozdrav!